Me con che suma. Dipende po. In giuro. Ini sedikit. Dia di lontong ko. Kadang karbing long live kelang ratun doan. Ini tum karbing long live tim ben non manin tum do bangke dak keling rong ma. Bin Hansero. Bin Han Serong di. La dak jasamet korkan thi constituency ke parlo. La nili phi la bang so rong along. Korkan thi mane langhin. Langhin constituency bang. La nili phi la cameraman la sabo na puturik tha. La so pi ke la ke ingren api puta bang ke pupu. Te li tum ke dak ke pilo pupu ke. Dak bangke litum bangke kisuman dong pulo konane hoino pita ho pini ta karbi pen bang chini dunde nilita mane heglong lepin na apilang te majo lalo la so pi bangke la ke kor ke abitan pig la pen la bang pupu ke la injection kadu enunde pulote munit dame mo life threatening do kokati na korlong bami putelang si long la aviji thaidun it pongke pijo pen slow poison that ti pusi bangje than la pen la so pi bangke jasamet West Bengal Assam Manipur Nagaland Arunachal si long la pen la pu langnam lo pulote Myanmar border same hala sona la so pi bang slow ris pusi bang areng lok pen pupu litum bangke karbi pen gamen do tu o mat la so pi same la so pi la pu ake ari Arvia side ta bangla kaprega pipen ke la habida long ke kor masi ke amekta jo non la injure lo kona sinali ke long ilo nang thanika nili ke long bang ke pedaba da prang nilita ho hidi chili thai lang chelang dai pu kui pak par phang kon si dam iglo dam bom la hidia dorang bong se pu pindipena son che pedum boy ma nili mathalo osomaratum kelema aputola si kumani nawar pithit lubon lajo son sinili tinlo lahai amoy ang mi pini ne langon osomaratum kelema putola ang mita kalide nang nakamat nilita ma damde lapwa dungar yablun dover apulang ta thelong le pu amina lang da thelong le chepedum boy amat sen ke kinan 5 minit ne por do pen mat la pok ang den achit thege wang theglok apok bile thele la son achit thege wang chini de ma si o putula gali la jo ko pine a pilo ma si kupen la pu thale voi lo ikup pu am hang ekdom nang char plak lo amek am hang pheri me jar lo ni ni phanta nang jar ekdom nang bon het ra mo chi he kun e thang on e na puta ma kha amat se piyo la kai bong pen la puchut pen ma se lan la ke daming tangrak ja pigali bon pomat pen la pu tu pak penang tur ma se puna pacar wak lok mat hem anwan de la se milita pika chini ni yementa nang ni bene pinane ni men bang ke har sing killing la pu killing sang ho se la so pi long sila la aking la lain tha la king da injure lo aking ang siena be pin lo la pela mahang den la kapreka pipen ke chekor hoitu la phan ke kidnap ke chuji phansi la pen la pu aking da be pin lo pu arvina thu aking da la pu ke dong mas dong ne lo yo la lo stamela so pi bang ke bang che than ke litum la google jong la search lo polo slow lori sa to bang ke jasemet inket pinesi ke chuchu inket lo la kapreka insek mukhasi ke chuchu la pen lang litum ke la so pi bang ke la ko pine kang lek pen lok si la thengpia afu mate areng la son korpo la sona inglek po la son si chuchu pu si bang che than ka pi phani injin su me stami la ke le ma hormu gali madule long pu stami la ke od nang ne la pen forest tum phansi pinangji la pen la so pi bang ke rare hoy son no la pen forest department forest ekating bote pachi long le la lo la se noni tum dokmuka range officer mate dokmuka ranger sia patum hasini tum birta pilo alang litum non baik bom lo alang tum phansini tum non pidunik pola sopi la lo ondo
สู้หอยๆละละพันแค่ละ veterinary ลองปอนเวลาก็กูจกคอมโลveterinary doctor di suruh lu nanti mas tapi forest department lang itu dah dah oi dah oi Bằng cả cái vành này, chọc việc quá.